Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren Rong Karbi along Sarkiri Bey kokthat pen kethitang arpum kelong. JNV School Baithalangso along Principal aning hang aling keklem pen bangkep lo kacharlibom osomar atum aphan kephlung mate JNV pen suspension kebipon. Phaikuni niphai 17 arni adap porphai 9 apor malom inut arta ningkan 13 ariso Sarkiri Bey kokthat pen kethitang abang arpum Hamren arongsopi Rong Karbi along kelongpon. Sarkiri Bey Hamren Rong Karbi Ronjit Teron ahemsi kedamtang arni penta lo kacharli amen pensi kedodunbom. Bonta kopi koson pen lone Sarkiri Bey kedodunvek ahemphu Ronjit Teron atum arabar abiri along pini kethitang abang arpum kelongpon. Pherangke athengno birta nangkapachinidun ateng ke kedamtang Phaikuni niphai 15 arni kangsam porphai 4 ra achitim apor malom pensi hem pen damjui amatsi theklongledetlo. Bangso aphi penang an chiridunsi puthot Phaikuni achiklo niphai 17 adap porphai 9 apor Ronjit Teron rabar abiri along Jangphong arong alongsi rosit pen kokthat kachepi janglingsi thekponlonglo. Sarkiri Bey kethitang abang arpum thekponlongsi tongsekot pen Hamren Police Station along birta paledamsi Hamren Police OC Pintu Pathak si bangso kethitang arpum cheparedengpon pen postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital along an keponji aphan pachinipon. Lapen klardak pen postmortem det aphisi angton alam chiniponpo pusi Hamren Police Station OC Pintu Pathak pen pachinipon. Hamren pen Bijaram Engleng report, Karbi Daily News. Neli sopo kachivoiji ke neli ta thangnat chinine ansi Morbar arni bai 4 ra achitim apor amat tuition along tongdunjoi ma amat ta jirpo jirpi atum along tongdunjoi bon pajalo school nini avedet amat vangpo bon pu amatsi neli hem along ansi arnam akam ta sanglangbom si chakbom amat anke atum an abang ke nangleledet bujar pethe chirilo. Anparke to daba dapprang abang ta ako pu Hamren bithe nangchirilo, anparke hadak CRT voilo amatsi ako phone nangkori thulo, o hadaksi dolo, avelo pu ansi hadak kevang pinlo neli la-anchot alo. Amen ke kopulo? Sarkiri Bey. Arta ko-an lo? Ningkan 13. Arong ke konat lo? Sumupong. Non kedo ke konat lo? Non kedo ta Sumupong. Kethi adim ke? Kethi adim ke Rong Karbi lo. Rong Karbi. Rong Karbi English School. Daksi boha kedo. Ma school do ningkan 1 daksi kedo. Kedo ke? Teron hem. Neli sopo ta vangve, penang nung vangve, vangchi star ni si vang dopo vangjui titi. Nangli men ke kopulo? Neli men abang ke Harmon Bey. Korte bang an lo latum? Neli sopo he, bang kethom. Lake ko-an number lo? La bang ke adakvam abang lo. Adakvam abang. Akleng abang ajirsong si dun, nerkep por he voilo. Labang ke Rong Karbi School? Oh, labang Rong Karbi si dunlo. Class an nai? Throk. Class 6 di? Oh. A-ik abang ke nerkep lo. Lapen abongso abang ke ha Howraghat si do, hala abang ke class 2 vala. Amatsi to dak pen ta phone kora hedalo, oso bihek lang amat. Lasi phone lo dalo, anchot alo. আজি আমি ৰাতিপুৱা প্ৰায় 9টা 5 মান বজাত আমি খবৰ পাওঁ, ৰংকিৰি গাঁৱৰ পৰা মানুহ আহিছে যে ৰঞ্জিত তেৰণৰ ঘৰত, তেখেতৰ ৰিলেটিভ হয়, তেখেতৰ ঘৰত থকা ল'ৰা, 13 বছৰীয়া ল'ৰা, ক্লাছ 6ত পঢ়ি আছে। সন্ধিয়া যোৱা 15 তাৰিখে হেৰি হৈছিলে, মানে ঘৰৰ পৰা নোহোৱা হৈছিলে। তেওঁলোকে তেতিয়ালৈকে পিছত গাঁৱলীয়া নিয়মতে বিচাৰ খোচাৰ কৰি আছিলে। ৰঞ্জিত তেৰণৰ ৰাবাৰ বাগানতে মানে ভিতৰৰ ফালে অলপ মানে ফাঁচি দি ওলমি থকা অৱস্থাত গ'লোঁ, গৈ আমি মেজিষ্ট্ৰেট ছাৰ গৈছিলে আমাৰ, মেজিষ্ট্ৰেট ছাৰ আমি গোটেই চালোঁ। এতিয়া প্ৰিলিমিনাৰী ইনকুৱাৰী মতেতো গোটেইখিনি বস্তু আমাৰ হেঙিঙৰ দৰে লাগিছে, তেতিয়া আমাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, আমি ডাইৰেক্টলি ক'ব নোৱাৰোঁ, পষ্টমৰ্টেমত পঠাম এতিয়া আমি। La 11 Langpher ahavar keparlo Chek Artu Langho Tokbi arong rong asar Babusing Tokbi aphan Babu Terang abang nokpak pen nangthupetji pusi kether kehapdam alam keklang. Pini Phaikuni niphai 18 arni Langho Tokbi arong rong asar Babusing Tokbi aphan amethang arong amekar Babu Terang abang nokpak pen nangthupetji pu kether kehapdam ajok Babu Terang aphan Langho Tokbi arong arat do-an chingrumpetsi kangsai padopon. Labangso akangsai amei kepadopon along adai kedo abangphu Babu Terang aphan rong nangdodun longle pusi chingvai chingsaidet pen rong arat kedo-an cheparaipon. Bangso amei along kachetong longri asar, Chinthong Ronghang asar lapen rong arat kedo-an ta chetongdun-etsi lamthe cheraiponsi aron ateng pen kacherai alo ta chetokpon. Lapen mo kevangjilang arni ke Babu Terang abang ke maya montor lapen nokpak pen madu aphan ta ketherthelo pusi rong asar pen chenglok kadokave rong isi arat aphan ta lamchak chipipon lapen ahok arong le dodun seta dodunvet thakdunvet nangpo pusi havar arat atum pen Babu Terang aphan pachinipon. Lapen ingsamjin pensi chingvai chingsai ponsi Babu Terang aphan rong nangdodun longle pusi kachingvai athepi cherai ponsi ingsamjin pen mei pajutpon. Volongkom Aji pen Chirsong Sena report, Karbi Daily News. Babu Terang abang neliphan rong asar, amethang rong asar aphan nokek nopak pen nangkechingkrin mate kether kehap ason nangdosi pini laso nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen nelitum kapathikpon ateng longri asar aphansi laso abisar abang nelitum mesen pen alangli ta ingsaiponlo. Lasi laso alam abangke madu arong asar along kedodun arat aso setame la Karbi Anglong angkang arlo kedo-an rong asar aso setame la no rong asar aphan nokek nopak chirnok pen kether abangke madu ta chomatha nangne pu laso alam pen neli ahin nangjaidunlo. Neli alangliphan rong pen ke bipon pilo pusi neli ahin pen ke klarsap pen ningjedetlo. Rong asar aphan jihetu ke la Babu Terang alanglitum amen ta isi he akur tekchetlo. Lasi laso alanglitum asap o labangso yo chemin tor chemaja pu alamthe tangchet lapen ke ako la Babu Terang abang nokek nopak pareji pu alamthe ningjechet, laso alamthe pen neli ingno laso kane kangvai aphan laso nangcheman nangchepeng laso kangvai neli pini mesen pen ingvai ponsi kadokave rat atum angno pen neli labangso alamthe jitu alanglitum aning keche-oi kechepanglit laso pavepin pen nelitum pini ingvai ponlo. Lasi laso akangvai along non nelitum rat kadokave setame chedondun hursi neli laso alamthe ingvai pondetlo, la-anchot. Neli ahoklo, nokek nopak pen tame neli nangthipetpet pu chingkrindetlo. Lasi rat nangsailo, amatsi nangbipon pilo pulo neliphan abangke rong pen aunoi pulo, neli abang rong pen dodundetlo pusi neli nang surrender undar. Alam ta la-anchot. Pini Phuloni constituency keparlo Phuloni Press Club pen pherangke amei kangnipon. Phuloni Press Club atum pen pherangke amei kangnipon athepi lake kedamtang Phaikuni achiklo niphai 15 arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Killing pherangke klembang atum aphan akoi kipithap ajoksi ning kangsamse chepaklangpon. Athe EM Kangbura Killing kaningjepon pherangke atum an ke arlo ason ason mate terrorist asonlo pu akoi kipipon ke chokche, inut EM ot adur kali lason alam kaningje ke. Lapen media do-an ke APHLC aphansi support saide, pherangke atum ke BJP aphan ke kaita opposition loksi keklemdun pusi akoi kipipon ajok Phuloni Press Club atum pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Killing aphan ning kangsamse chepaklangpon. Karbi Anglong Autonomous Council EM aphan Phuloni Press Club atum pen karjupon ke, netum pherangke keklem atum aphan konat kopi aron pensi netum aphan terrorist pu akoi nangkepipon ma pusi karjupadopon. Lapen media pulotangte bangjok aparty along ta birta ke-endun ke kenangsot lapen bang nangkehang ahut jongsi dunde mate paklangpipe pulotangte media aron kalilo. Media pulotangte madule nanghang aling sitame paklangpi nangpo, klempi nangpo, laso atengsi netum pherangke keklem atum anta kedamtang arni penta pherangke a-ot adur pherangke atum keklem kedam nangji aron ateng pensi klemdambomlo. Puthot non kevangjilang arni anta pherangke aron ateng, pherangke a-ot adur ateng pensi nelitum klemponbom damponbomponji. Lapen klardak pen kepachinithu ke momota media atum jok aparty along ta chepa-okdunde, media atum ke madu asong madu aparty abeta dunde, madu asong madu aparty majok abangphu le birta piji pulotangte paklangpipon rek nangpo. Lahenlo media asailo. Media keklem along khei, dhorom, party, ak-ik akelok, arong alir ave. Ketok nangji along pulotangte tokpo. Paklang nangji adim pulotangte nelitum paklang ponji. Nelitum media asai, nelitum media a-ot adur ateng pensi doji lapen media aron, media a-ot adur ateng pensi klemdam ponji pusi Phuloni Press Club atum pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Killing aphan pherangke amei along pen klardak pen lamvoi kipi. Langhin pen Rahul Teron report, Karbi Daily News. Party pu along ke nelitum kachepa-okdun, majok party along ta ave. Nelitum, alanglitum a-news klangpo tahai, abirta klangpo tahai. Pi apotlo pute alanglitum aphan, alanglitum nelitum aphan news piji, mate nane meeting do pusi alanglitum nangkehangpon. Nangkehangponlo pute nelitum kedun nangkokpo. Nelitum alangtum nangkehang pen jongsi nelitum dunde pulote nelitum kepaklang, nelitum kepaklang atum achot apot nelitum aphan angko alang dak kechokche dam dokokpo. Lasi BJP atum seme, mate dak ruling party atum seme, nanglitum jongsi pini a-news paklangji, birta paklangji pute, nanglitum nelitum aphan ehangpon pute nelitum nanglitum aphan kedunde pu ave, pen nangdunji. Lapen nanglitum aphan akero nangji adim do pusi me, rat atum jongsi akero do pulote, nelitum ke kepaklang pichot apot kepakero atum alam si nelitum paklang piji. Lasi ihi party dunrup, ihi party dunrup, kali ko majok asong le nelitum aphan nanghang pusi me nelitum labang akerap, mate nelitum akam lo, mate nelitum a-duty lo pusi pini nelitum penang dak Phuloni havar kethe keding atum aphan si me nelitum pachinilo. Phuloni havar pule Karbi Anglong arat atum aphan si me pachinilo. Media pulote nelitum kepaklang atum achot apot. Bang jongsi nangkehang pulote nelitum ke kedun nangji mate kepaklang pi nangji. Bang jongsi kesorsar alam jongsi alangtum paklangji pute kesorsar alam si nelitum paklang nangpo. Kero alam jongsi ro, kero atum jongsi do pute paklangji pute nelitum lake kepaklang pi nangji. Matro nelitum ke kepaklang atum chot, pachethak atum chot. Media pu along ke, media platform along si dolo pulo tangte nelitum ke, lake laso party, lake BJP, lake Congress, lake ASDC pu nelitum ke, laso along ke, nelitum ke ave. Athema komat ma party jongsi nelitum news paklangji, komatne party jongsi news paklangji, lapuson nelitum aphan paklang pitha, lason paklang pitha pulo tangte nelitum ke kepaklang nangji atum apot nelitum ke paklang pi nangkokpo. Nelitum ke media pulo tangte nelitum ke khei chipupe, dhorom chipupe, jati chipupe. Nelitum aphan ke kadokave ta isivetlo. Komane Adivasi atum ta doji, komane Assamese ta, komane Karbi atum ta do, komane ke kaprek kaprek akhei ta do ho. Sitame nelitum abangke laso akhei along, lake labangso akhei, labangso akhei puta nelitum abangke plakple. Lapente lake dhorom alam ta nelitum abangke plakple. Nelitum abangke dhorom ta isivetlo, khei ta isivetlo. Nelitum abangke monit ente monitlo. Nelitum media pulo tangte nelitum abangke kadokave aphanta isivet aphansi media pulo. Phaikuni niphai kre-throksi arni Hongkram ahithi adunghet kedo Jawahar Navodaya Vidyalaya mate JNV School along pen Baithalangso along pen bangkep lo kacharli bom a-osomar atum aphan Principal Siddhananda Chutia aning hang aling pen keklem kedam pon ajok JNV School pen bangkep a-osomar atum aphan kephlung pon mate school pen suspension kepi pon. Pinpur dame kedamtang Bhomkuru arni Hongkram JNV School pen kephlung pon-et bangkep a-osomar angbong kachebohong dokok ajok pusi bangso suspension kepi pon. Inut Sujit Das pu Hojai a-oso jirpo bangkep angbong inut tangka pharo throk chonghu pidetlo. Labangso atangka kiri pen ajok Sujit Das arideng along pensi longponlo. Lapen ke la bangkep a-osomar atum pen Sujit Das aphan tangka hanglo, tangka chehang bom ta Sujit Das abang pipedet ajoine Sujit Das aphan amethang kachepareso kedo ajoine pen Sujit Das abang api apo aphan chethandetlo. Bangso ajok api apo abang Jawahar Navodaya Vidyalaya Baithalangso a-principal aphan phone nanglosi sodak akangsai long nangji pulo. Bangso ajoine principal abang aning hang aling pensi bangkep a-osomar aphan ingvaisi api apo aphan arjuje pin pen chingvai linle pin pensi Baithalangso Police Station along bangkep a-osomar atum aphan case pidamdetlo. Puthot arni ta la bangkep api apo atum aphan JNV principal abang parents meeting do pu pathesi hanglo, bonta api apo atum hadak school along an kele ahut ke principal abang dak kali ha police station le damnon pusi toithuronglo. Bangso ajok tongsekot pen api apo atum Baithalangso Police Station pale damlo. Hadak arta kejum a-osomar atum aphan raikom saikhi atum karjupon, ketherpon penang an jinso memelo pusi api apo atum nangpachinidun. Lapuson api apo aphan arjuje pin chingvai linle pin pen Hongkram JNV School Principal pen amethang student aphan case kepi pondet ke chokchepiklo. Osomar akai kapahenolo. Lasi non amat prapjin pen ahok akangsai long nangji pusi api apo pherangke karjupon pachinipon. La-anchot kalisi non labangso Siddhanath Chutia pu JNV a principal vanglo pen osomar atum aphan se chelang nang setset an aketheng akether kachenek pinang an aphong nangdotanglo. Lasi non amat principal aphan larpon nangji mate transfer pon nangji puta labang kep osomar api apo atum pen kehang padopon. Vothatlangso pen Everest Rongpi report, Karbi Daily News. কালি মোক স্কুলৰ পৰা হাউচ মাষ্টাৰে ফোন কৰি কৈছিলে কিবা কেছ হৈছে বুলি, আপুনি আহিব লাগিব। মই আহিলোঁ, কিন্তু ডাইৰেক্ট থানাতে গ'লোঁ। থানাতে গ'লোঁ যে কিবা জুনিয়ৰ ল'ৰা এটাক ছিনিয়ৰে মাৰপিট কৰিছে বুলি। এতিয়া কি কেছ, কি কথা, আমি ইমান ডিটেইলকে নাজানো। আৰু ইয়াৰ আগতো তেনেকে ছোৱালীৰ এজনী ছুচাইড কেছ হৈছিলে। হয়, হয়, হয়। তে সেইটো কেছতো তেওঁ ভালকে সমাধান কৰিব নোৱাৰিলে, আকৌ ইয়াত এইটো কেছো হ'ল। তাৰমানে আমাৰ প্ৰিন্সিপালৰ ওপৰতে অভিযোগ আছে। তেওঁ ভালকে সমাধান কৰিব পৰা নাই কেছটো। ঠিক, আমাক, ঠিক, ঠিক। পেৰেণ্টছক নজনোৱাকে তেওঁ ডাইৰেক্ট কেছ কৰি দিলে। Tove ajo baji sirkep si phone akurilo. Phone akuri pen amat alangtum aphan phone akuri abangke, penap parents meeting do. Nangtum vangvek nangji baji kep. Lapen document hai abangke, document ta isi hini document bak chevan nangji pusi nangkipu. Netum aphan nangpulo, nangtum aso mar kopi pulo nangtum si control tedet pulo netum aphan nangpu. Dak ke school hem nangthonkok pulote netum koson pensi hem pen netum nang control dun thekji lang ma. Netum nangthondunkok ante netum asomar ke lo, alangtum asomar lo. Lasi alangtum si lake ahokpet pen alangtum dak lang nangji, thanpon mum nangji, lapen alangtum non abangke thana along case kipidet abangke kopilo, api apo avelo ma lahai osomar atum? Api apo avepin lo ma? Ante alangtum case kipidet kopi apotsi api apo aphan khubor pipepin, thanthepin pen, guardian atum aphan hanghepin pen kopi apotsi alangtum case kipi nangpo? Laso case abang laso osomar ke akai si borbat lo laso, non laso case kipi ke. Ita? Neli men ke Joysing Teron pu, neli ladak non class 11 alongsi porhebom. Inut a-oso aphan kachonghu. Kachonghu pu chinidetlo, pharo throk kachonghu lo mati. Tangka. Anke la chinidetlo, anpar netum a-oso aphan la house along hanglo. Ha thaksi along ponlo. Anpar hadak netum aphan la-an pulo. Kopi kam lo nang kachonghu ning lason pu kechengko a-oso abang chekrongkre. Kachonghu pu chekrongkre. Chekrongkredetlo anpar aphi arju, arju, arju an chekrongkre. Anpar sita apoisa ke hala ari hadak hala a-oso pensi kelonglo mati. A-oso amen ta Sujit Das pu. Hojai a-oso. Hala lo kachonghu. Anpar ke hala apoisa longloklo, anpar ke netum la arjubom ahut lapulo, anpar ke chonghu pu chinidetlo mati. Amat lapu thengplum, ketheng no he, ketheng netum ta muthe ana ra de la, pilok po, ene pu, ejai jani lapu thengplum, thengplum lason cho. Anpar ke lalo, puthot thu arni abang, anpar ke chinilo hala apo aphan chethandet. Apo aphan chethandetlo, anpar apo abang dak principal sir aphan pulo. Anpar netum aphan kechengko principal sir nangthan ke hala Sujit Das, halaso apo si FIR kipidam pu ha police station along. Anpar aphi abang chinilo hadak netum aphan anpar pini. Parents atum aphan kehang ta parents meeting pusi kehang. Parents meeting pu hanglo anpar patowe hanglo anpar pini son, pini abang vangphitlo. Anpar hadak adap abang nephan hangphitlo. Anpar ne parents atum aphan puphitlo direct si dak police station damlo dak pu. Bang ko-an aphan si suspension nangkepiklo nanglitum aphan? Bang kep. Bang kep osomar atum aphan dei. Tangte komantu si ningkan an aphan mate ko-an achiklo ko-an arui aphan si labangso suspension kepik? Suspension alo nangpivek ta hadak an ta tokte ko-an aphan netum aphan suspend pu. Ani ke Sunday ani. Nanglitum aphan haladak thana arlo nangpon-ikdet ma nangponpe? Ha arlo an lo nangpon. Lock up arlo nangpondet ma? Lock up arlo nangponpe. Komantu ladak nangkepon, padap ma patowe? Amo, padap lo. Padap, pini isi nangkepon dei. Pini. Lapen hala poisa kanghuve amonit aphan kene nangtum la bang kep amonit lo dolo. Netum bang kep amonit lo. Dolang kaprek atum ta muthe atum ke la lam kethan muthe netum bang la, pilo po. La lam kethan ta lapu, aphrang lapu atum la ho. Kalte lapu ini pu thengplum lason lo. Netum bang. Siddhananda Chutia pu. Siddhananda Chutia dei. Oh.